avril. Déjà les beaux jours, la poussière, un ciel d'azur et de lumière, les murs enflammés, les longs soirs, et rien de vert. À peine encore, un reflet rougeâtre décor, les grands arbres aux rameaux noirs. Ce beau temps me pèse et m'ennuie. Ce n'est qu'après des jours de pluie que doit surgir en un tableau. Le printemps verdissant et rose, comme une nymphe fraîche éclose, qui, souriante, sort de l'eau. Fantaisie. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber, un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois que je viens l'entendre, 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coin de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, sein de grands parcs, avec une rivière, et baignant ses pieds, qui coule entre des fleurs. Puis une dame, à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs, aux ses habits anciens, que, dans une autre existence peut-être, j'ai déjà vue, et dont je me souviens. Ma grand-mère, voici 3 ans qu'est morte ma grand-mère, la bonne femme. Et quand on l'enterra, parents, amis, tout le monde pleura, d'une douleur bien vraie et bien amère. Moi seul j'errais dans la maison, surpris, plus que chagrin. Et comme j'étais proche de son cercueil, quelqu'un me fit reproche de voir cela sans larmes et sans cris. Douleur bruyante est bien vite passée. Depuis 3 ans, d'autres émotions, des biens, des mots, des révolutions, ont dans les cœurs sa mémoire effacée. Moi seul j'y songe, et la pleure souvent. Depuis 3 ans, par le temps prenant force, ainsi qu'un nom gravé dans une écorce, son souvenir se creuse plus avant. Cousine. L'hiver a ses plaisirs, et souvent, le dimanche, quand un peu de soleil jaunit la terre blanche, avec une cousine on sort se promener. « Et ne vous faites pas attendre pour dîner, » dit la mère. Et quand on a bien, aux Tuileries, vu sous les arbres noirs les toilettes fleuries, la jeune fille a froid, et vous faites observer que le brouillard du soir commence à se lever. Et l'on revient, parlant du beau jour qu'on regrette, qui s'est passé si vite, et de flammes discrètes. Et l'on sent, en rentrant, avec grand appétit, du bas de l'escalier, le dindon qui rôtit. Thank you.
pensée de Byron. Par mon amour et ma constance, j'avais cru fléchir ta rigueur, et le souffle de l'espérance avait pénétré dans mon cœur. Mais le temps, qu'en vain je prolonge, m'a découvert la vérité. L'espérance a fui comme un songe, et mon amour seul m'est resté. Il est resté comme un abîme, entre ma vie et le bonheur, comme un mal dont je suis victime, comme un poids jeté sur mon cœur. Dans le chagrin qui me dévore, je vois mes beaux jours s'envoler. Si mon œil étincelle encore, c'est qu'une larme en va couler. Gaieté, petit piqueton de Mareuil, plus clairet qu'un vin d'Argenteuil, que ta saveur est souveraine. Les Romains ne t'ont pas compris, lorsqu'habitant l'ancien Paris, ils te préféraient le Suresne. Ta liqueur rose, au joli vin, semble faite du sang divin, de quelque nymphe bocager. Tu perles au bord des irées, d'un vert à côte, coloré par les teintes de la fougère. Tu m'as guéri pendant l'été de la soif qu'un vin plus vanté m'avait laissée depuis la veille. Ton goût surait, mais doux aussi, à part mon palais épaissi, me rafraîchit quand je m'éveille. Mais quoi, si gai dès le matin, je foule d'un pied incertain le sentier où verdit ton pampre, et je n'ai pas de richelet pour finir ce docte couplet et trouver une rime en ampre. Politique. Dans Sainte Pélagie, sous ce règne élargi, où, rêveur et pensif, j'ai vie captif, pas une herbe ne pousse, et pas un brin de mousse, le long des murs grillés et frais taillés. Oiseaux qui font l'espace, et toi, brise, qui passe sur l'étroit horizon de la prison. En votre vol superbe, apportez-moi quelque herbe, quelque gramène mouvant, sa tête au vent, que mes pieds tourbillonnent, une feuille d'automne peinte de 100 couleurs, comme les fleurs, pour que mon âme triste sache encore qu'il existe une nature, un Dieu, dehors ce lieu. Faites-moi cette joie. Qu'un instant je revois quelque chose de vert avant l'hiver. Les papillons. Le papillon, fleur sans tige, qui voltige, que l'on cueille en un réseau, dans la nature infinie, harmonie. Entre la plante et l'oiseau, quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul. Je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul. Sur ma tête renversée, là, chacun d'eux à son tour, passe comme une pensée, de poésie ou d'amour. Voici le papillon faune, noir et jaune. Voici le mars azuré, agitant des étincelles sur ses ailes, d'un velours riche et moiré.
Voici le Vulcain rapide, qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un grand ruban ponceau. Dieu, le souffrait dans l'espace, comme un éclair à reluit. Mais le joyeux nacré passe, et je ne vois plus que lui. Comme un éventail de soie, il déploie son manteau semé d'argent. Et sa robe bigarrée est dorée d'un or verdâtre et changeant. Voici le macan zèbre, de fauve et de noir rayé. Le deuil en habit funèbre et le miroir bleu strié. Voici l'argus, feuille morte. Le morio, le grand bleu. Et le pan de jour qui porte sur chaque aile un œil de feu. Et le soir brunit nos plaines. Les phalènes prennent leur essor bruyant. Les sphinx aux couleurs sombres, dans les ombres, voltigent en tournoyant. C'est le grand pan, l'œil rose, dessiné sur un fond gris, qui ne vole qu'à nuit close, comme les chauves-souris. Le bombisseux du treuil, rayé de jaune et de vert, et le papillon du chêne, qui ne meurt pas en hiver. Malheur, papillon que j'aime. Nous emblèmes, à vous pour votre beauté, un doigt de votre corsage, au passage, froisse, hélas, le velouté. Une toute jeune fille, au cœur tendre, aux doux souris, perçant vos cœurs d'une aiguille, vous contemple, l'œil surpris, et vos pattes sont coupées par l'ongle blanc qui les mord, et vos antennes crispées dans les douleurs de la mort. Le point noir. Quiconque a regardé le soleil fixement croit voir devant ses yeux voler obstinément autour de lui, dans l'air, une tache livide. Ainsi, tout jeune encore et plus audacieux, sur la gloire un instant j'osais fixer les yeux. Un point noir est resté dans mon regard avide. Depuis, mêlé à tout comme un signe de deuil, partout, sur quelque endroit que s'arrête mon œil, je la vois se poser aussi, la tache noire. Quoi, toujours? Entre moi sans cesse et le bonheur? Ah, c'est que l'aigle seul, malheur à nous, malheur, contemple impunément le soleil et la gloire. Ni bonjour, ni bonsoir. Le matin n'est plus, le soir pas encore. Pourtant, de nos yeux, l'éclair a pâli. Mais le soir vermeil ressemble à l'aurore, et la nuit plus tard amène l'oubli.
les cydalises. Où sont nos amoureuses? Elles sont au tombeau. Elles sont plus heureuses dans un séjour plus beau. Elles sont près des anges dans le fond du ciel bleu et chantent les louanges de la mère de Dieu. Ô blanche fiancée, ô jeune vierge en fleurs, amante délaissée, que flétrit la douleur? L'éternité profonde souriait dans vos yeux. Flambeaux éteints du monde, rallumez vos cieux.